Neng idi makkukkuewe, iyaro tomatoae mompani gincunna. Mabbentuk campurni anninna. Pake weser kiri kanan. Padahal dia sudah tua. Inilah yang membuat orang menarik hati. Jadi makkeda Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Akkalebarakeng aga siji, iya maneng ka tomatoa liwa ballona, sehingga menarik perhatian. Maka Jibril menjawab, "Itulah keadaan dunia nantinya yang dihadapi oleh umatmu." Makkukue, Pak. De nawedding to maccapa-capa tuo ko lino makkukue. Dunia sekarang ini semakin tua, semakin menarik. Biasa urampe makkedaka, pada-padai, padai pura nita Nabitta wettunna lo mammiraja. Wettunna Nabitta ipammiraja, engka naruntu tomatoa, liwe ballona. Benneng idi makkukkuewe, iyaro tomatoae mompani gincunna. Mabbentuk campurni anninna. Pake weser kiri kanan. Padahal dia sudah tua. Inilah yang membuat orang menarik hati. Jadi makkeda Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Akkalebarakeng aga siji, iya maneng ka tomatoa liwa ballona, sehingga menarik perhatian. Maka Jibril menjawab, "Itulah keadaan dunia nantinya yang dihadapi oleh umatmu." Sekarang kita termasuk iri tema makkukkuewe 10 tahun yang lalu de nengka teruntu pada-pada iya. Gaga. Sekarang dengan perkembangan, ih, woi, cantik sirita. 5 tahun yang akan datang, engka si makanja matu nelo. Bukan 5 tahun yang akan datang, sekarang ini saya dari Wajo, ada undangan ceramah, engka si runtu guru, wih, yaseng ni macantik ya makkukkuewe, engka si baru. Jadi selama dunia ini berjalan, semakin tua, semakin menarik. Keadaan juga begitu sekarang, Bos sekalian. Sehingga itu makkukkuewe, Pak, kapan orang sudah larut dengan dunia, oh, marejjingi pengajaran. Pada-pada tona candu pelo, tadi, Pak. Itu ni mappelo. Ikko jiko na candi te pelo, mupangajari, ai. Mallagaki, ko to pappelo. Moccia mappelo, mallagaki. Poji mappelo sappo kerete mate nasa. Mappeloki mate matokki, de to mappelo mate matokki, lebbi mappelo lettu mate. Jagona maccurita. Orang sudah kecanduan dengan rokok. Kalau anggotaku, Pak, oi, jago to mappelo. Tappa engka sahabatna poleangngi makkeda, "Cobanna mana ero elli pelo takapawe tapasipulu, weddikki melli bola." Makkeda ero anggotae, "Idi siagani bolata?" Ini tanai ero dinapelo lagi ero. Ini kapale tanai ki idi siaga tosi bolata idi. Makkeda mani harna sia massewa bola maji iya. Jadi ukalaki iya mappelo ka telluni BTN-ku. De na cocok itu naseng mupawenange. Aja mupawe. Macam itu tu cerita sipoji ni aga pada-pada tau engka itu ko lino makkukkuewe. Kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, kalau dinasehati justru menjadi penentang. Ya, coba-coba mau kita mateppa. Iya. Justru menjadi penentang, ya, sapu, wih, mati nak kamu pegau itu nasi. Aja mau lihat mau podang, itu nyeri sama kelaga tu mati iko. Itu pegau mati lisu macurita, aja macurita akhirat. Menjadi penentang, Pak. Aja mujama itu jama-jama ini saya, makko maneng ni tau ini, aja mega curita. Woi. Aga ni poko makkeda, makko maneng ni tauwe. Biasa kaya makkeda iko, jana pula makko makkeda, makko maneng ni tauwe, tappa makkeda ka, ah, dewa ko tiya. Aja pertama-tama ki. Inilah bahasa kalau orang sudah larut dengan dunia, sini teman-teman lebih tinggi hati. Pada akhirnya kalau orang sudah larut dengan dunia, de metto na kena pikiri ke akhirat na tauwe. Iya nalarui ke lino meni bawang simata, de nanulle pikkiri ke akhirat de. Nah, orang yang seperti ini, apa kata Allah dalam Al-Quran? "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Engka metto tau millau doang, "Eh, Puang, arengnga decenna lino." Lino metto mitu lino. Tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Iya to makkengewe, degaga abbagianna matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Padahal hampir setiap subuh, setiap malam kita dengar. Makkeda iye lino iyewe, pasti kita tinggalkan. Aja lalo nengka mappikkiri mannawa-nawa, nasaba mega duina, matanre jabatanna, sampai dia berpikir tidak mau tinggalkan dunia. Ah, hati-hati. Tette'ki. Napura mancaji ni ketentuanna Puang Allah Ta'ala, makkeda lao palalo moji tu. Lao palalo mi, magi lao palalo ki, melo ka palalo ko mabbokong. Pura ko palalo matu, kembali minta laporan pertanggungjawaban. Ini. Inilah kembali saya katakan pentingnya menjaga iman sekarang ini, Pak. Terutama idi tuli laoe sipulung-pulung. Lo sipulung ko balo rondangnge. Okko pasae. Pokokna tuli engka sipulung-pulung. Iya de makanja teppe'e, Pak. Iya ko 10 ki sibawa nalaletani massempajang, sala cedde nala tokki. Iya. 10 ki sibawa ko balo rondangnge, nalaletani massempajang, aja lalo mucapa maccurita sempajang. Nakeppu ko cani. Iya. Ini selalu saya cerita ini, ero bali bolai kasi ro. Nasaba di muka jadi massempajang subuh, sasette 4 subuh. Kenapa ayasa? Ki melo nasatto melo maming. Kai. Ternyata Pak Usma wasang. Makkeda ka de' najaji tu mangoto, de' narapi subuh. Palippangi otoe. Nasai mawatang. Manengka nasai. Siddi ka oto lollo sapiri, alalei ku bawang massempajang. Jadi purani ucoba-coba ciceng, Ustaz. Makkeda tapaleppang aja ulu musemi ka massempajang subuh. Nasai. Uliwengngami je suruga. Engka lalo naseng podang Ustaz makkeda, ko wite batemu massempajang, mapale ko lo mammete tuli tacedde mi muala. Engka kidi itu to massempajang, tamme yala. Pusing na naseng Ustaz. Jadi naro mi kalau makkutana di diwale rippe'na. Tapi biasa nampe naseng makkeda, massempajang memang naseng belum jokka. Itette eppa naseng ya Ustaz, subuh massempajang subuh na kadena cocok. Jadi pekkoni pale lakku idi mani kita lebbireng, lebbireng mamming ini sempajang. Inilah sekarang dunia, Pak. Pengaruhnya luar biasa. Iya. Kalau selama ini Bapak yang hadir, setan-setan selalu rampe setangnge, setangnge, setangnge. Nah, de' na perlu ya, kita setangnge makkukkuewe sibawa ni. Itu, kita ni setangnge makkukkuewe. Kita ni. Iya nengka pengaruhi sappa bali untuk apa? Meninggalkan akhirat. Itu sudah setan itu. Memberikan petunjuk supaya apa? Dunia terus. Itu sudah setan sudah. Itu penampakan setan, Pak. Jadi de' na marejjing sappa setan makkukkuewe. Iya nengka penangi makkeda iya muji tu di massempajang, yang penting pakanjaki sipa muji na jallo memang ka setangi. Jadi mana kayak setan tadi? De' nengka di yang kelinga curita makkeda mu di massempajang, yang penting pakanjaki sipa. Setangi me tu pada apa pada makkuaro. Apa magai sappa te bali. Ini saya bilang. Makanya kita keluar dari bulan Ramadan, jaga iman kita ini, Pak. Bagaimana cara menjaga iman? Jangan hanya di bulan Ramadan datang di masjid. Mari terus, ada pengajian, ikuti pengajian. Kalau ada penceramah di bulan Ramadan, banyak anak-anak, terutama di tarwih. Ya, ada tite ro anak-anakna. Pak Menteri itu ke panitia masih anak-anak menjadi terima di ceramah. Maka daripada tomatoa ita aja di kami deh. 170 santri kami bertebaran. Semua dikasih mandat. Loki macceramah, nak. Siapa yang kasih konsep? Ustaznya yang kasih konsep. Itu. Jadi ko menre macceramah anak, ko makkeda ki anak-anak, aja na mite anak-anak. Nah, unzur ila ma qala, wala tanzur man qala. Iya tona ro nasa Sayyidina Ali upauwe muengkalinga, aja na mite kapa makkeda ko anak-anak. Itu. Apa iya menderita naseng ki anak-anak? Anak-anak naseng macceramah, ih, panjangki. Allo ena sigaru-garu ni. Walaupun sekarang uban itu bukan menandakan tua. Kenapa saya katakan demikian? Dia bisa kena itu penyebabnya. Ada sudah anak sekarang masih SD ubal. Siapa? Nappi SD ubanang ni. Kelas di sanawiyah, wih, penuh imundi. Ih. Nappi kelas di sanawiyah. Ya, nah, kembali kepada persoalan sini, teman-teman, bikin hadirin. Jadi, kung karena kami ri macceramah, nah, iya ko ayat na cerita si bahat desa, aga pi sappa pale. Aga pi sappa. Iya ko ayat na hadis na cerita, aga pi sappa. Iya tu, aja na miti ro anakna. De tu tu neri sama kada sininna iya ro napau anak e. Sekarang kita sudah amalkan dengan baik. Tapi karena mengingatkan, kok dicaji nangi ceramahnya ro anak e tappa nala kena. Tungangapo anasa nangi iya anak e. Begitu. Gitu. Nah, jadi hati-hati hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Ta'ala. Sekarang ini apa yang perlu kita lakukan? Tetap tingkatkan ibadah. Jangan hanya di bulan Ramadan bertahajud. Di luar Ramadan pun tahajud boleh. Jangan hanya di bulan Ramadan salat duha. Di luar Ramadan pun boleh. Salat witir bukan hanya di bulan Ramadan, di luar Ramadan boleh witir. Lanjutkan witirnya, lanjutkan duhanya, lanjutkan tahajudnya, lanjutkan bacaan Qur'annya. Jangan setelah Ramadan tutup semua, simpan Quran, simpan mukena, simpan sarung baik-baik. Berhenti ke masjid. Ya, sebab magi sini teman-teman bikin kiai. Perlunna ijagai teppe' e makkukkuewe, nasaba makkeda-kadang tantangan luar biasa. Iyapa tu naiyangga berhasil teppe'e narekko yulle bawa lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya makkukue, Pak, aja to herang. Wedding jaji runtu tauwe mateppe essoewe kapere ibaja. Mateppe ibaja kapere isangadi. Sekarang, Pak. Iya. Saya sering sampaikan, melomi bawa te sogi makkukkuewe sampai harus berubah akidah. Melomi tauwe lolongeng jabatan sampai harus berubah akidah. Ini pengaruh dunia luar biasa, Pak. Melomi tauwe madising makkukkuewe sampai harus berubah akidah. Melomi madising. Iya. Mattaungeng malasa. Naiya ko maladde'ni lasana tau, marommo namo serrira, ko lonroi tau maddingi. Bettuanna iya ko tau maserro lasa, nanangka pakolang makkedai anu je wite lopo ko rajaji nasa deba, apa tu melo ji madising. Jadi namo nacacca Puang Allah Ta'ala, napogau toni, Pak, melo i madising. Inilah saya bilang tadi. Nah. Jadi, ina dina makanja teppetta makkukkuewe, maliki, Pak, tapi saya minta maaf dengan sangat. Iya. Idi, Pak, jokkaki. Jadi, mega ladde rupanna curita engkalinga. Iya. Malah kalau perlu sini teman-teman lebih tinggi hadirin. Tingkatkan ibadah kita setelah Ramadan, di samping itu perbanyak taubat. Ini penting. Iya, dua maladde perlu. Aja terselai. Iya, tingkatkan ibadah, perbanyak taubat kepada Allah. Apa dena bisa, Pak, makkeda kenro ki matu paccappureng iya. Dena bisa makkeda kenro acok ta matu iya we. Bahkan tidak ada jaminan kita nanti ini meninggal, apakah meninggal dalam keadaan Islam beriman ataukah meninggal dalam keadaan kafir. Tidak ada jaminan. Taggiling-giling iro teppe'i, Bapak Sekalian. Ini jampengi siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah, pertama, perbanyak berdoa, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Eh, Puang, tapancajiangnga kasi amatekku iyewe, mati dalam keadaan husnul khatimah. Aja tamangingi baca kepada Allah, Nabitta tu nakkeloreng ibaca di sujud terakhir itu dibaca itu. Minta pada Allah. Silengeng tu yakko turi lao moi, makkeda, "Eh, Puang, aja lalo kasi." Bettuanna tapamateka okko dalam keadaan husnul khatimah. Bahkan saya pribadi, bukan hanya saya minta kepada Allah supaya saya diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, tapi saya juga setiap malam mendoakan orang tua saya, "Ya Allah, wafatkanlah orang tuaku dalam keadaan husnul khatimah." Ini juga penting, Pak. Iya, idi napa alena kasi tomatoa, apalagi ko pikunni, macowani. Iya, idi mani wija itu perlu millau doangi, Pak. Iya. Wafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Kita yang mintakan pada Allah. Apa terus terang pada sekalian, idi itu turu millau doangi, akan Anda rasakan itu berkahnya doa. Yang sudah istiqamah dengan doanya, saya yakin terasakan tuh. Makkedai barakka'na napaddoangeng iji. Terasakan tuh, Pak. Iya. Makanya doa itu jangan bosan berdoa. Selalu saya sampaikan, aja tamangingi millau doang. Agama itu meminta kepada kita sampai apa jaminannya? Ad-du'a silahul mu'minin. Itu senjata di tempat-tempat. Iya. Engka mi cedde wita ko to millau doang, terkadang ko to millau doang. Samanna je deni le mariga kai. Amin, amin, amin. Dapat tidak bambi limanna ko puppanna sa, amin, amin, amin. Maccubi-cubi gojek tu. Magi jadi ni akkalimai. Tapi, Pak, de toje metta. Aja jolo to mabbicara dalele, akkalana aja ipake. Iya ko engka to millau dui okko idi, nakkalimanna maddeka-deka. Dibanding de nakkalimanna ke anjo di musapu. Maccubi-cubi. Peminta-minta saja, Pak, keliling saya di Makassar. De gaga peminta-minta de nakkalimanna. Semua angkat tangan, dita Puang. Artinya apa? Sangat berharap untuk dikasih. Ini orang peminta-minta, minta sama orang, maladde maddeka-deka, dita Puang. Kita ini di masjid, orang minta pada Allah, bukan minta sama manusia. Kita ini minta pada Allah. Nih, malah pembahasannya Ustadz Adi Hidayat. Kalau berdoa, tempelkan tangan itu, kasih lurus dengan garis tangannya. Supaya ada keseimbangan. Engka maneng mo garis limatta, Pak? Aku tanya, Pak, engka mato iya ita. Polo bete. Makanya tomatoa, ko mopa ko nak mega di musogi, ko kak cocok itu. Itu. Jadi ini tempelkan ini. Baru diangkat, Pak. Akkala ba mele pake, makanja ko jakka limae daripada tidak mengangkat tangan. Sampai dalam kitab Subul Salam, masiri Puang Allah Ta'ala. De natarimai paddoanna atanna. Iya engka millau doang nakkalimanna. De to nametta, cinampe mi. Coba, saya minta maaf sekalian. Inilah pentingnya banyak berdoa. Pak, iya tu to megai paddoangenna, insya Allah yampi ri Puang Allah Ta'ala. Ada orang dulu, 450 taung namillau doang ri Puang Allah Ta'ala. 450 taung. Dia hidup sebelum umatnya Muhammad. Umat-umat sebelumnya. Nabi ini bercerita di Madinah. Makkeda engka tau 450 taung makkasiwiang, dua mi paddoangenna. Ya Allah, wafatkan saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud. Iya miro turing lau, 450 taung makkasiwiang, iyaro turing lau. Pada akhirnya apa? Makkeda Nabitta, ini orang diterima doanya oleh Allah sehingga wafat dalam keadaan sujud dan dibangkitkan di akhirat dalam keadaan sujud. Nah, itu, iya, itu mengingat minta doa. Ini terutama yang kita minta ini. Kenapa? Menghadapi tantangan zaman sekarang yang luar biasa, Pak. Cantik, menarik hati. Kita ini mudah terbawa. Iya, tania Puang Allah Ta'ala makkukkuewe, mampiki dengan usaha, maliki, Pak. Terus terang, Pak. Aja naja to bela. Anak-anak ta makkukkuewe, Pak, maksud. Siare-are ni kasi tomatoa lo bolae. Weh, aga jero paddoang ustaz gitu. Masessa mani anakna, napello millau pello doang. Jadi aga ji paddoang ka magi nasawe nakenna ladde ji pengaruh, Pak. Tanaji patu na pura mangaribi lanya i tengnga benni pi na di bola, Pak. Engka toni kareba wengkalinga naseng makkeda, "Anakmu aku napa aku napa kasi puangnge." Coba, Pak. Sekarang anak-anak ta, iya na pura mangaribi nasalai bola na tengnga benni pi na di bola na de turusui. Labai. Pura memang. Di sini pada saya mati wija-wija pas kada. Makkukkuewe, sigaru pello ni tau. Iya. Sigaru pello ni tau. Maderri kita tidak pernah sangka, wih, manengka, manengka, manengka. Kenapa? Itulah kelalaian kita sekarang. Iya. Ini tanggung jawab. Makanya santri kami, 170 santri, Pak, itu diberi tugas. Walaupun istirahat, maksudnya libur, tetap dikasih tugas. Harus menghadapkan hafalannya dengan sistem online. Tasessomi massu na pole bolai, Pak. Iya. Anak-anak ku pesantrengnge. Tadduangngesso meje libur nang kallisu, maddatu si cule na poleang. Iya. Oke. Makanya, iya ko i mopi ko sigaru pellona tauwe. Iya ko maccamuki nange, insya Allah. Makanya agguruki nange, yasengngi magguru nange, aja to mangingngi mengkalinga dakwah sehingga yissengngi pitte-pitte, makkeda iye iye sicoco agamata. Oh iye iye, de nacoco agamae. Namo pekko batena paccucu e. De to ke ke taddampeng ka sapo, makko meni sedding ya sukkuruna iye. Aja na, aja na manengka. Itu macannangi ro. Iya mana kenapa kada le, melli manenni te oto sapo iko nasa iya naji ro tu pikkiriki to sapo ji. Kede idi minaji bang malalang kede nampi makkeda kaja naji tu mulo-mulo masigi. Nasa iya natu jaji sapo laba i. Sekarang ini. Iya. Wedding jaji engka anatta wettunna SD, rajin ke masjid. Wettunna SD, Pak. Sekalina tama SD, masuk di pesantren, rajin ke masjid, tamat pesantren, lanjut sekolah yang bukan pesantren. Pada akhirnya apa? Bergabung dengan mereka-mereka yang tidak berilmu. Pada akhirnya apa? Laba i, lenne okko masigi. Mega to laporan tang, kada we nyamanna wita biasa, Pak. Rajin lo masigi kasi we sukkuruna we magi anangka. Lenne ni ha, ipangajari, yase pi curitana nedi, meni mewaki aga. Itu sekarang. Mudah-mudahan kita semua yang hadir tidak mengalami seperti ini. Mega makkukkueto mato bapak e, terri-terri nassabari wijanna, matanro-tanro nassabari wijanna. Nauzubillah min dzalik. Kenapa? Keadaan. Kita juga ini. Jangan sampai kita pun juga ikut larut dengan dunia. Makanya pertama yang harus dilakukan apa? Perbanyak berdoa. Selalu minta perlindungan kepada Allah. Ya Allah, pabeleka kasina. Pabeleka kasi pole nu tacce. Tuntung ya Allahumma ya muqallibal qulub. Eh, Puang iya pataggiling-gilingi ati. Sabbit qulubana. Tepattujang laloki kasi atitta Puang. Tepattujang kasi Puang. Ala dinika. Okko agamata, nennia mapato ri agamata. Ini doa, usahakan. Jangan hanya satu kali satu minggu. Setiap kali berdoa minta pada Allah. Kenapa? Sigaro pelloki makkukkuewe, Pak. Nampi makkeda ka nange itu, itu terima ripa elo sipulu-pulu. Nah, maka kalelle tu, Pak, tau de nassempajang iya sibawa, de to akkeda maja. Makkeda itu kalellenna, iya ko tau de nassempajang tu riewa sibalole. Iya, na dedde tacedde-cedde kitu. Nappa muna dedde. Akhirnya, massempajangki nabelki. Ikko carata na nabelki, na de nissengi wettu. Sala puri massempajang, mabbelsi. Terus hidup guru. Rasi seke, "Hei, demi sebagai massempajangki." Kalau tua, demi daripada macai tau. Apa massempajang mopi tu ribelli? Sala puri massempajang te mabbelsi. Enak. Hei, massempajang tau. Koni Bapak, ko tau de nassempajang, tau de napabbere jama. De naperhatikang, oke, kedoi pabbere jama ji, anggotaku i. Engke ko masigi ko makko i. Niga. Jallupi toni pedde alarenna. Degaga. Makkelong India tu ni, degaga. Moi di napacci oto terganggu. Nah, oleh karena itu, yang terakhir saya ingin sampaikan. Yang kedua adalah usahakan ada amalan yang kita lakukan dengan istiqamah. Tabe. Ada amalan yang kita lakukan dengan istiqamah. Dengan keistiqamahan kita itu, insya Allah, banyak petunjuk-petunjuk Allah. Iya, ko engka sempajang duha, iya ko dua rakaat mi tulle, yang penting tapannennungengi. Nampa itu makkeda Nabitta, namo cedde mi ko pannennungeng moi. Apa nisseng Nabitta makkeda, iya ko mega je tu, balala mega nulle pannennungeng, iya mi cedde mega mannennungeng tu. Itu. Tapi cuma sempajang tahajud na ta 20. Tapi mi piari satawe na tahajud. Namo ta dua rakaat ko tappa talinga siki, Pak. Kalalu maderri kede. Ina, tapi eppa moto ni. Ta dua rakaat, patang rakaat pura massikkiri millo doang, natajeng ni waktu subuh. Ini luar biasa kalau kita bisa istiqamah. Sempajang duha, masara ko nallai sempajang duha na natama loroe. Sabaraki madeceng. Insya Allah dengan cara yang seperti ini, mudah-mudahan Allah selalu menuntun kita menghadapi keadaan sekarang yang penuh dengan tantangan, menarik, cantik, dan bisa kita larut dengan dunia. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita berharap, insya Allah, Allah selalu memberikan petunjuk dan hidayahnya. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan. Sesuai petunjuk satu teti enneng, teti enneng ni witare. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.